vastamisi Rock and Roll Peliklubi Tarvas ja Tallinna FC Infonet. Kohtumise avavile on kõlanud. Tiitliheitlus hooaja lõpus on väga tihe ja pingeline. Tarvas andis täna korraliku lahingu. Ja kindlasti tahaks kiita kohaliku meeskonda, ütleme väga väärikalt kaitsesid ja lõpus, kui õnn oleks rohkem, siis võiksid küll seda viigiks mängu viida. No, Infonet kindlasti jälgis ka eilset tulemust Tartust, kui Tammeka alistas Flora, samuti ühe pretendendi meistritiitli, et milline see hooaja lõpp paistab? No ei hea, ma arvan, et aga, ütleme, kõik on veel ees ja kõik on ebaselge, nagu, et kõik neli meeskonda, mis tipus tabelis on, et need ikka põhi pretendendid selle meistri tiitliks ja hooaja lõpp läheb aina põnevaks. Ja eksimusi lubada ei tohi? Kindlasti, meie eksimusele miid on kõik otsas juba. Selge, aitäh ja edu hooaja viimasteks mängust. Hooaja kaks viimast mängu 0-1 kaotusega lõpunud Tarva jaoks, mida see näitab? See mõttes, et võitu pole veel tulnud, et ootame seda võitu ikkagist ja no, näitab, et oleme lähedal, aga midagi jääb puudu veel. No, Infoneti vastu taaskord sülipartii, raske midagi neid ette heita otseselt, mille taha täna võibolla punktid võisid jääda? Esimese emotsiooni pealt ei oskagi öelda, et kaitses olime kompaktsed ja mängisime, andsime kõva lahingu, aga need mõned olukorrad tuleb ise ka ära lahendada ja kastis ära lüüa see väravasse ja on olemas. No, väravasul Marko Meeris nüüd viimased kolm mängu. On ta andnud sellist kindlustunnet kaitseliinile ka sille taga juurde? Ja kindlasti on, et kogemusega väravaht ja väga, väga hästi saab hakkama seal. Et midagi ette küll leita ei ole, et lihtsalt ees peame olema ise tugevamad ja ära lööma need olukorrad ja siis küll see võit ka veel tuleb. No, mängugraafik on suhteliselt tihe olnud ja jätkub samas tempos, et teisipäeval juba Tipneri karikasarjas 16. finaalis vastaseks meil Paide ja seejärel sõid Tallinnasse, kus Floraga vastas seis. Kuidas meeskond praegu vastu peab sellele tihedale graafikule? Ei, ma arvan, et peab ilusti vastu, et mingid selle taha me küll nüüd pugeda ei saa, et on graafika liiga tihe. Et võibolla ongi just parem, et saame ka vormi hoida, kuna trenni ei saa nii palju teha, siis kui on tihedad mängud, siis hoiame ka vormis paremini ennast. Et ma arvan, et see on meile võibolla tuleb isegi natukene kasuks. Kohtumine on lõppenud, et võitlaab raske võidu. 1-0 ja kursa loomeskanda väga-väga korralik partiies.